ei khuo Gaonbura thuhril tawi hmang dingin ei ko a, chu chu Pu Upa H.L. Doungel. Pathien ṭhuoina zarin Hmar Lusei khuo a dingin kum inchik tlak, kum bi thar, mi ṭhuoituhai Pathien an ti ei hril a, hmasa takin ei Pathien kuoma lawmthu ka hril ni sien la. Ei program hin ka hmel, ka hmai sukdawk nawk lang chu ka nuom a. Amiruokchu ei ṭhuoituhaiin tuta hun hmang dingin nang khom an mi ti ve leiin kei khom ka ngir ve a nih a. Vawisun hin ieng po khom hi ei Pathien zar ei zo an ti ka hriet a. Thil tam tak ka sui kir a. Pathien ṭhuoina mak zie hi chuong tieng pang chun ka lungril ngaituona an vak vel lem a. Centenary ei lo hmang zo khel tienga hi kum 125 a sap ṭawng khom hin a ti a lam hi an tak a. Quasquicentennial ti a nih a. A lam khom hi an tak ve a. A lam inhawi danin kum 125 lawmna ti hi an lamin ka hriet leiin kei chun ka lam bik tak a. Chuong ang chu khaw ropui amanih, khaw hriet tham ni naw sien la khom, hi hun nuom ang le thahatna amanih, neinungna amanih, hausakna leia hei hmu el thei lo, hei chang el thei lo. Ei Pathienin hi hun ropui tak hi a min hmutir el hi lawmum ei ti tak zet a nih. Chu chu theinghil rawi ei ti ti hi ka lungril ngaituona, ei program hmangin a lien tak a. Chun a bul tieng meta hi program hmang dingin khawsung ṭhuoituhai le mimirhai a inthawkin kum 125 ei tlung khom hi a khaw neitu am ei ti ding a lalhai tak khomin kan bengvarna a lo phak zo naw am a nih. Hun sawt taka hi hun bi hmang dingin inriruokna taluo khom chu ei nei naw a. Khawsung ṭhuoituhai le khawsung ṭhenkhathai hieng chen chen ṭhuoi um ta, Pathien kuoma lawmthu hrilna neina tihai hung um leiin chuong ang chun kum lai lak vel khan rawt tu dingin chuong ang chun ei fe a. A khaw neituhai tak hi ieng am ei ti ding, chuonga parawn tlak bek bek khom chu kan ni vawng naw a. Mihai ṭawmkaina leia hieng chen chen mihai mi bawisawmna leia phak kan ni tihai ka hrietin lawmum ka hei ti bawk a. Hi taka hin centenary ei hmangna khan tuta Pu Thokam, hi taka local secretary ni lai zingin souvenir thu a hung hrilna kha, kei khom 2000 kuma centenary ei hmang khan article pakhat ziek ve rawh ti a. Chu chu ka lawmna darthlalang ti kha, ieng tika thu ziek ngai lo ka ni khomin Pathien mi ṭhuoina ka ngaituoin le khaw dinhmun ka hriet ang tawk naupang te ni lang khom, a kar chang chun inreng nawiin, nuiin, vawisunin ṭhangtharhaiin pat kher ei hriet ta naw thei a. Nuhaiin pat an kher a, chutaka chun a thiem nawhai chun an renna hmun a um a, an bawkna hmun a um a, chuong ang chun a um hlak a nih. Chuong ang chun hi khawsung hi lo um sien la khom, Pathienin vawisun chen a mi ṭhuoi an ti hi lungril ngaituona um leiin ka lawmna darthlalang khan nuin pat a her a, a kar le an ren a, kar le an bawk angin um sien la khom Pathien mi ṭhuoi an ti Kei khawm ka thei ang ka hei ziek a. Chuta khawm chun hi Pu Thokam, ama hi sung um tak a ni a. Thu fe dan hai le thil, thuziek dan hai ama correction hmangin chuong chun suklang a um a. Chu chu ka la hung hril sa ni sien la chun tuta hun hin Lungpui le Lungte ti ziek dingin a mi hung pekin kei um nawk a. Vawisun hin tawite chu thu khawm chang hril biel sa kei nuom a. Thuziek mi ni naw lang khawm thuziek dinga pek ka nina le inzawmin hi takin ngaituona nasa tak, Pathienin mihriemhai a siem dan le leilung a siem dan, inṭhangpuitu, inmamaw tawn ei ni zie dan. Hi takin ziektu na ngirhmuna ka ngir khan ngaituona a mi neitir a. Chuleiin vawisuna Hmar Lusei khuo dingchangna chu inmamaw tawn, a tu ang khawm mi poimaw le. Chuongchun iengkim khawtlang nuna le thil dang dang, kohran thila khawm ni sien la, poimaw naw pakhat khawm ei um naw ti hi a min hriettir a. Chuong ang chun HYA khawm ni sien la, HSA khawm ni sien la, khawtlang HWA khawm ni sien la, chuong ang chun inpoimaw tawn vawng ei ni ti hi, hi takin a min hriettir a, ka lawm tak zet a nih. Vawisunin hril ding chu ka nei naw ka ti khawm a tam ding a na, thuhril thiem ei ni naw leiin. Unau Zemi-a khawm ei ko vawng a nih, amiruokchu ei duthusam angin a mi hung pek thei naw a, pawi ei ti hle a. Hi ei program hmangna dinga hin a bikin ka lungril, keima lungril taka chun hi taka rawngbawltuhai hi inlawi kim vawng inla ti hi ka duthusam tak chu a nih. Christmas hman kha hmang tlang vawng inla, advance hmanin camp amanih buotsai inla ti chu ka lungril ka ngaituona an lang tak chu a nih. Amiruokchu ei duthusam vawngin ei thaw thei naw a. Hi taka rawngbawltu Pathien rama rawngbawltu Pastor Lalbanlienhai hi ka pu Bungsieng khawm a hung ding a ngai ngai sa. Amiruokchu an remchang naw leiin hung thei naw a. Pawi ka ti hle a, ei program hi. Annihai rawngbawltuhai an hung kim hin chu ka mihriem ngaituona chun a kim thaw khat anga ka ngai chu a na. Amiruokchu khawvel ram a ni leiin pawi kei ti tak zet a. Chu khela hi ei rawngbawltu Pastor SK Bena khawm poimaw takin zani zan kha kohranhai sacrament, Lalpa zanbu kohranhai lai siemna program a hmang a, chu zo tieng pang chun vawituk zingkar a hung hnawt a, ama khawm ngai poimaw taka hung hnawt hi lawmum ka hei ti a. A chunga lawmthu ka hril ni raw se. Ei pastor, ei biel tin la, Zinam Valley Presbytery-a ei pastor Lalsandam khawm, ama khawm ngai poimaw takin, chuongchun program haia luhsit dinga ei fielna le ama khawm hi hun ropui tak hmang dinga ditsakna a ei fiel le ei ko angin ama khawm ngai poimaw tak le mi hei hung pek a, lawmum ka hei ti tak zet el a. Chun APS chu hi hi Pathien zan ama khawm hmun danghai, Presbytery danghaia hun iemani zat hai hmangin kum 125 hi khuo, Hmar Lusei khuo a ni ṭum taka, ama khawm hi lai biel PS Presbytery Secretary sin hung thawin a um hi lawmum tak zet a, hi iengkima, taksa le thlarau tieng pang khawm, chuongchun mi chawmtu ropui tak a um hi lawmum ei ti a, anni khawm an sungkuoin advance takin an lo hung ta, ei lawm tak zet a nih. Chun hi kan pa, kan pate, kan u, Upa Seithanglien khawm, ama khawm nasa takin ei program ṭan a inthawkin a lungril ngaituona, chuongchun a mi sengpui a. Hotu vawisun hin Dipolal Gorlosa, Dima Hasao CEM khawm ei incha a. Chu chun Council Chairman Mohin Hojai khawm inhriettirna le fielnahai khawm ei pek a. Meeting khawm ei souvenir-a an mi ziek pek bawk a. A bik takin ei biel EM Pu Zosumthang khawm, ama khawm hi lai hmuna ṭhang dingin fielna le greeting ziek dingin ei ti a. Sawrkar tieng pang thil dang dang, buoina, thaw ding sin ding a tam leiin, annihai khawm hung ṭhang nuom em em um hai sien la khawm, an hung ṭhang thei naw a, amiruokchu mawi tak le ṭha takin infuina le thil, khaw sunga inchik thlak ding tam tak hai dam, greeting an mi ziek pek a, an chunga lawmthu ka hril ni sien la. Chu khela hi, tulai khawvel enin, tienlai nun ang kha an ta naw leiin, hi ei program a thupui am ei ti ding, a goal tak Pathien kuoma lawmthu hrilna, Pathien chibai bukna ti lo ni sien la khawm khawvela um ei ni leiin, khawvel thil, khawvela hma tieng peia ei future ding amanih, hma tieng peia ṭhang la hung tharhai ta dinga inchikna thil iemani kha sie le hre ṭhat hai kha lo ṭul leiin YouTuber ei nei a, hi Pu Lawmsang Muolhoi, ama hi hun sawt taka inthawkin i mi ngai poimaw pek den tiin ama khawm a ina chu ka pan naw a. Kan inhmu remchangna ka zuk hril nghal a, theinghil thei an leiin ka ti a. Ama khawm hi ei hriet a, ama khawm hi ei program hmang ding hi a mi ngai poimaw pui em em a. Ama khawm ka thei ang angin thurawnhai ka lak ve a. Lunghai khawm khi, tulai grenade am an ti ding, grenade le a dang danghai an thaw a, amiruokchu ei ngai poimaw ding, I mean, amain thurawn mi pekna chun, tulai lung, eini, ei ram sunga lung suok ngei kha ni sien la tiin thurawn mi pek a. A va ṭha de aw ka ti a, thil dang danghai khawm thurawn mi pein, ei program hi, chuongchun a mawina le iengkim ei hriet vawng naw khawmin a mi tuom, a mi tuom mawi ta zing an ti chu ei hriet a. Chun hi taka program hmang dingin ama khawm ei fiel a, sum le pai le thil hunhai tam tak hi chanin ama khawm a mi hei hung pek a. Lawm um ka hei ti tak zet a, chu le inzawm chun hi tlangval Charles Roneisang Khawbung ei hriet thei dan ding chun, Upa Lalsangthang Khawbung ADC fam ta a naupa a nih a. Chun tlangval James Hrangate hai, chuongchun mi hung pekin, zingkar inhma takin mi hung tlung pek a, an chunga lawm um ei ti tak zet a. Ei program khawm hi khawvel hun tawite sunga a deng suok el thei dinga hma an mi hang lakpui hi ei lawm tak zet a nih, an chunga lawmthu ei hril a nih. Chu el khela ruol le pai hi, hi ei lampui fe mek a, ruol le pai department tieng pang khawm ei fiel a. Amiruokchu poimawna leiin hung thei naw a. Hi ruol le pai ṭha tak tak lai, Pu Amon le hi a pu khawm in hung ngei ding a nih ka ti a. Kan chan ni khawm hi nakie lai khan an hung tlung a, lawm um ei ti tak zet a. Program hi a khaw sung chauin kan hmang khan, a phuisuina le hmang, iengkim kha ni thei naw a. Hungtuhai po po, ei fe khawmna le, Hieng ang ei inuktuona hi ei program hlawtlingna le ropuina ti kha ei hriet a. Ei veng sak, ei khaw sak hai khawm a mimal mal mal chu ei infiel naw a. Ei renga khaw khat, hmun khat ei ni leiin ṭhang tlangna ti ei nuom leiin, iengkim kha ei ṭhuoituhaiin chuong ang chun ei gaonbura hang hrilin chuong chun ei um a, iemani zat chu an hung a, an chunga lawmthu ka hril ni sien la. Thil tam tak hi, hi taka ei program hi ei rawngbawltuhai khawmin an lo hril ta angin, Pathien kuoma lawmthu hrilna le ropuina ei pek lai zingin mawi naw takin mani, nal naw takin inṭum ṭek tir ei ti ti hi inlau um tak zet a nih. Chuleiin ei Pathien hieng chen chen mi ṭhuoitu hi ropui tak raw se tiin, ka hun ka hei hmang zo ni sien la, ka lawm e.